Pathian caah nan i pe, nan nun nan siang. Caan pek kan mi hi nun cheuh a si. Caan na pekmi hna khi nun na cheuhmi si. Cucaah cun Pathian caah, Pathian biangeihnak caah caan kan pekmi hi nun kan i cheuhnak. Bawipa, nunnak na ka pek caah hin ka nunnak ko ti hi kan langhternak a si. A sunglawi tuk. Pakhat cio Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Nihin chun ah kan ruahmi cu Nihin chun ah kan ruahmi cu Pathian Fapa Jesuh nih zeidah a kan tuahpiak timi kha si. Zeidah a kan tuahpiak kan ti si ahcun khamhnak a kan pek. Khamhnak kan hmuh hlan ah khan zei dirhmun dah kan dir ti ahcun tutlaumi dirhmun ah kan dir. Tutlau bantukin kan tlau i cu pinah zeidah kan cungah tuah ding um kha dantatnak nih a zulh dingmi kan tlau chapchap ah si lo mei? Kan tlau chapchap ah khin dantatnak i zulh i cu dantatnak cu fung i vei khat va tuk men, fung i vei hnih va tuk men kha si lo. Zungzal in hrumainak ah thlak ding, hlonh ding caan va hmanter ding kha kan si. Le khatluk i ṭih a nungmi khatluk i kan nunnak ah a tong cuahmah mi, a cong a tong cuahmah mi le kan nunnak ah a tlung cuahmah mi thil kha Bawipa nih ai lak riangmang i a fapa Jesuh cungah a rak khinh i dantatnak vialte kha nangmah ing ti loin, keimah ing ti loin a fapa Jesuh kha a inter. Hallelujah! Bawipa sunparnak co ko seh. Bawipa sinah kan kut beng to si lunglawmhnak ah. Bawipa kai lawm tuk van ti to. Na orhlei na kehlei kha van chim hna, Bawipa kai lawm tuk eh van ti to. Eh, amen. Na puṭhing cu a zaam taktak cang lai. Ee, LCC pawl hi ti awk an ṭhalo hi teh. Ti ci an si lo hi teh. An pawng zongah naih ding si lo hi. Bawipa kong an chim ahcun an aw thang tuk cang ti lai. Cu hlan caan caan zeimawzat cu kan i sik thawng khi a theih le a kut a rak beng ve cu ani cu a ra lawm tuk cu nai sik deuh poah na ing put deuh poah khin ani cu a kut a beng le ka lungtling hi hna chung ka lungtling e, hi pa hi cu ka lungtling e, hi nu hi cu ka lungtling e tiah kan puṭhing a rak ti lengmang nain Bawipa aw a theih deuhdeuh ahcun lamhlat deuhdeuh in an cuanh hna lai. Bawipa sunparnak co ko seh. Cucaah cun Bawipa kai lawm tuk na ti lengmang mi kha din tein na ti lai lo. Thangpi in na ti lai. Bawipa kai lawm taktak si. Cun vel hle zong ai tel lai lo. Amen. Vel hle ai tel lai lo. Bawipa sin i bia na chim tikah hin vel hle in na chim lai lo. Biathiam in ke cutin khatin ti zong kha chim la an theih dih, a kan theih dih. Kan chim hlan ah khan a theih dih caah khan Bawipa ka lawm tuk na ti zongah biatak in chim ding si ko. Bawipa tuzing cu ka lung na tling lo ti zong kha na ing puan nawn zong le khaning khan chim bak ding si ko. Oh, ka fa na ing puang le sinain kan dawt ṭhiamṭhiam an ti lai le a donghnak ah cun kanmah tu kan mitthli tla ko lai. Amen. Cucaah cun Pathian a dawtnak a fapa Jesuh in a tak i a kan langhtermi hi nangmah le keimah nih teh ding lengmang ah khan a kan chiahpiakmi si. Hallelujah. Cucaah cun cu a kan chiahpiakmi cu nangmah nih nai lak i na teh ve kha biapi tuk. Khamnak kong zong ah hin kan thil pathum in a kan khanhpiak cu kan sualnak in khan thiam a kan coter. Kan sualnak, sual ṭhawnnak in khan heh a kan thenh hlimh. Cun sunparnak nih an hngah ko hna hi a kan ti. Hallelujah. Sunparnak nih an hngah ko hna kan ti. Khi tikah khin min an au te lai i zei kan ti kha tunai kha min an au tikah ka absent te lai kan ti maw? Ka absent te lai tiah sami kan um sual ma tu kha. E min au tikah kei cu ka zaw lai e ka um ti lai lo e tiah kan ti maw? Ti hlah. Zei kan ti? Min an auh tikah van van ka pe piak to. Kei zong ka um ve lai. Nan pawngkam kha van chim hna u. Min kan auh tikah kei zong ka um ve lai van ti u. Hallelujah. Na puṭhing ca a thir in thir cang. Khoika min cu an auh lai. Cunglei ah pei si lai cu. Hika biakinn ah cun si lai lo ti lo mei? Nan inn ah cun si lai lo si lo mei? Khoika dah min cu auh si lai? Cunglei ah min auh si lai. Ahodah autu si hnga? Gabriel hrawnghrang si lai tiah ka zumh pah. Peter nih hin a bawmh pah lai tiah ka zumh pah. Nan Peter hi catial a thiam lo ti si le Johan hi si dawh a si. A bawm mu cazin tlaih piaktu. Min auh tikah kei zong ka um ve lai. A phuaktu hna hi thlarau lei ah a rak fiangmi an si. Amen. Thongkhat zariat le thongkhat zakua hrawng i hehchet tiah revival a rak tlungmi chungin ṭhanghphawknak chungin a rak hrin ṭhanmi hna an si i an thlarau mit i an hei cuanh tikah Bawipa nih a timhpiakmi hna le sunparnak kan hrawm te hna lai glorification tiah ka an ti te dingmi dirhmun ah khin a bubu zong an si lai lo, pumpak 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 an si lai i min au a si te lai i cu ahcun ka um ve hrimhrim lai tiah amah khannak hla a kan phuahpiakmi si. Na sak tik zongah khan amah khan ka si cang tiin na sak ve ka sak ve kha a rak biapi tukmi si. Hallelujah. A mak kho tuk ti. Mak tuk. Kha nunnak kha si cu. Hebrew a ngan pali a hme 13 ah zei ti kha Pathian hmaika an zeihmanh thuh awk um lo ti. Thuh khawhmi thil zong um lo ti. Kan sining cio hi kanmah tein kan i chim cio te lai ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Khi ni ah cun na pastor pa zong kha na pawng ah ṭhu ti lai lo. Na chair chairman zong kha pawng ah ṭhu ti lai lo. Nan nu zong kha na pawng ah ṭhu ti lai lo. Nan pa zong kha na pawng ah ṭhu ti lai lo. Nangmah te lawng kha na dir lai i na sining kha na chim ve lai ti. Ani nu nih pa ti si lai lo cu na min bak na auh lai cu. Kan min in a kan auh lai i sinah kan chim te lai ti. Kha zakhat zakhat in cun kan thei thlu lo, zei ti tein dah kan va ṭhut hnga le nan nih pawl nan mi pawl ram sat an nih hnu deuh ti bawl kha ho man kan thei lo. Sihmanhsehlaw a tlang vuak in a fiangmi cu glorification sunparnak cu hrawm ding kan si. Khi sunparnak a kan hrawm tikah khin cun zeidah um ti lai lo? Sualnak kan timi cu um ti lai lo he ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Sualnak um ti lai lo. Kha tuzing kan chimmi si le kan kal colh lai mu. Sorry. Cucaah cun hi hi khoika nai thaw Bawipa nih a kan ngiarmi te khi, Bawipa nih a kan ngiarmi te khi kapkhat lei cun Bawipa nih a kan helh ning te khi hikan a langhtermi si cu. Tlangval nih nungak an helhmi bantuk atu ah kan nu le kan pa zong hi a rak i helhmi nan tampi lai si lo mei? Bungkut hna ai cahmi dah ti lo kha cu ve ai helhmi nan um pah lai cu si ko lo maw? Thiang Thlarau nih nihin tiang hi tlangval nih nungak a helh bantuk tein a kan helh peng cu. A kan helh peng, a kan helh peng. Cucu Bawipa nih ngai hmanh, innka ka dir ka kingh. Thiang Thlarau nih dawh na innka a kingh cu. Na innka a kingh i cun cun na lut i ui hrin ṭhannak i ai fiangmi hna paohpaoh hi khi inn ka i a luhtermi Bawipa hung lut, inn ka kingh ka theih hi tiah rak luhtermi kan si. Nihin ah hin inn ka kingh thawng a thei ko na i innka a ong lomi kan um sual ahcun na lamthluan kha van zoh law, thlarau lamthluan na van zoh, na zawhmi ah khan van zoh law, zeitik ah dah Jesuh kha na rak luhter? Na rak luhter na fian lo, na na rak luhter kha nai chingchiah lo, na rak luhter kha na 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 theih ti lo ahcun Na rak luhter lo a si kho men dakaw. Pathian kan biak kan timi hi mu Jesuh luhter lo nih a si kho cu. Amen. A lungtling mi amen ti to. Jesuh innka a kenghmi thei loin Jesuh ka zumh ve ko ti khawh a si. Na hmur na ka na sining in hin Jesuh zumh ka zumh ve ko ti khawh a si. Sihmanhsehlaw Bible ca nih zei ti? Ngai hmanh innka ka dir i ka kingh a ti. Cu inn ka king thawng a thei i innka a ka onmi paoh cu mi zei an si zongah ti cu mi zeihmanh nih innka in kawn ahcun ti nai dawh le dawh lo kha ti lo na, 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 na fim le na thiam kha ti lo na rum le na sifah kha ti lo zeihmanh kha a zohmi um lo innka on le on lo lawng kha Bawipa nih zohmi si. Bawipa sunparnak co ko seh. A ṭhat ve ning hi aw. Kannih cu kan thleidan men hnga cu. Ai dawh deuhmi paoh nih innka innka ong hna seh ti bantuk maw? Nu nu lawng nih innka ong hna seh ti bantuk maw? Pa lawng nih maw a rummi nih maw a cu khua nih kha peng nih a nakmi nih ong hna seh a rangmi nih ong hna seh ti bantuk zong kan ti khawh minung nih cun sihmanhsehlaw Pathian nih ti lo. Innka a ongmi paoh cu ka lut lai i ka sinah rawl an dum lai i an sinah rawl ka dum ve lai ti. Hallelujah. Cu tluk i a fiangmi sawmnak ngiarnak a si. Cucaah cun na nunnak ah khan ṭha tein ruat hmanh. Tuzan ah cu zawn te cu kan kir lengmang lai, kan chim lengmang lai. Na nunnak ah Bawipa innka king thawng na ka theih cang i innka ka on cang hi aw hong lut tiah a sawm bal lomi cu kan sawm hram lai tuzan ah hin. Amen. Innka hram ah ai hel peng le kha kha Jesuh tiah i ruah fawi te. Saza ṭheo bian cun Noah lawng a leng i a pawng te innka a rak bengmi bantuk kan si ti. Noah lawng chung taktak kan lut fawn lo. A lawng kam cun kan i hel lengmang le na pu Noah hi na pawng te kan um ko kan ti le a chung taktak ah kan lut lo ti. A ṭha tukmi bia si. Cu bantuk te cu si. Jesuh he kan i pehtlaihnak na Khrihfabu in maw, na chungkhar in maw, na nu le na pa in maw, asiloah nan nu thawng in maw, nan pa thawng in maw, biakinn cu na phan ve ko, zumtu cu ka si ve tiah na ruat ko nain nangmah pumpak nih Jesuh Khrih na ton ve kha a rak biapi tuk. Jesuh Khrih na sawm ve kha a rak biapi tuk. Hallelujah. Cute cu a muru taktak si. Kha cu ka kaltak cang ko te na ti men lai asinain na fian bia lo zong si kho men cu. Kha bantuk te kha Bawipa nih tuzan ah hin fianter a kan duhmi si tiah ka zumh. Cucaah cun hi dirhmun ah hin hika tuzing ah Baibal ca chung i Bawipa nih fiang tuk i kan chimhmi minung pahnih kong kan chim i pakhatnak cu Luka ngan 15 ummi fapa tlau pa kong a si. Fapa tlau pa kong hi tuzing zong ka chim cang. Kum thong hnih le kum 14 ah khan Bawipa nih a ka fianter ve i fapa tlau pa sullam kha a ka fianter i fapa tlau pa hi keimah ka rak si kha a ka fianter i cun ka hung kir hnu ah cun na pawngkam kha ṭha tein zoh hmanh, fapa tlau pa kir awk a ummi, kir a herhmi tam tuk an um rih hi timi kha a ka fianter chih. Kha caah khan a kir rih lomi na um ahcun tuzan hi nangmah caah ka ra ve ko. Zeicahtiah cun kha kir kha a herh tuk. Vokkom hram i va tan ding kha a kan siang bak lo. Lamlatpi he chat tiah vai nomh ding kha a kan siang lo. Kan i nomh caan um men lai, kan pial caan um men lai nain kha va kha va pial thai ding kha a kan siang lo. Vokkom hram ah khan lungrethei va ṭhut peng ding kha a kan siang lo. Na pa inn kha van ruat ti, na pa inn ah khan zeidah a um, na pa nih zeidah an tuahpiak, a fapa Jesuh Khrih nih zeidah an tuahpiak timi kha ṭha tein zoh tuah ti a ti cu. Kha dirhmun te kha a kan zohter i kha dirhmun te a zohthiam lomi hna kha zohthiam dingah na chimh ve hna lai ti kha a ka fianter ve. A chim zia kan thiam lo lai nain kanmah thiam thiam lo kan si lo. Thiang Thlarau nih an fial hnu ah cun Thiang Thlarau nih a chim lai. Hallelujah. Pentecost ni te Peter kha van ruat hmanh u. Peter hi biachim a thiam timi kan hmu bal lo cu. Biachim a thiam ti kan hmu bal lo. A thin a tawi, a lung a rang. E ti le ai a ti ṭhan ti bantuk hrawnghrang kha a chim thiam deuh nih an kan chimmi lawng kha kan theih. Sihmanhsehlaw Pentecost ni ah thawngṭha a chimmi pa cu mithmuh ah Peter a si. Sihmanhsehlaw mithmuh loin mi lungthin ah a hriah bak i a hriahtertu si lo mei? Zei in dah kan hriah hnga? Fungzum in ma kan hriah hnga maw? Nam in ma kan chunh hnga maw? Si lo. Thiang Thlarau nih a hriahtermi hna, a va hriahtermi hna kha a bia kha i cit riangmang in a bia kha i lak riangmang in mi lungthin ah hehchet a va hriattertu cu Thiang Thlarau rak si. Peter a thiam le thiam lo ah khan a rak si lo. Thiang Thlarau nih a chim le chim lo ka si. Ni na hin keimah ka thiam le thiam lo hi si lo cu. Cu hlan i rami vialte zong an thiam thiam lo ah si lo cu. Hi hnu a ra lai dingmi zong an thiam le thiam lo a si lo cu. Hika nan pulpit in na thawngṭha a chim dingmi vialte hi an thiam thiam lo a si lo cu. Thiang Thlarau nih amen a pek le pek lo khan a rak si. Hallelujah. Thiang Thlarau nih amen a pek lo khan si. Pastor ka ṭuan ka ah hin samat tak i sermon aa timh hmangmi ka si. Minute 30 bak si lai. Cutin si lai, cu khon cu si lai, cu khon cu si lai. Ṭha tein thla thum chung cutin cun ka chim le ah phungchim na thiam a ṭha tuk an ka ti le ka kut in ka tlaih lengmang le ka hna ngam tuk ka kha. Asinain thla thum chung kha ka zoh tikah hin mi lungthin taktak ai thleng lo. Mi lungthin ai thleng lo cu. Oh, amai zarh a chuak le kha ṭhiamṭhiam, zarh nawl chuak le ṭhiamṭhiam. A kan tlaitu ti a lin deuh rua sa tlawmte kei hi mi thlan tam ka si le ti a kik mi van chuah ta ko mu. Thla thum hnu ah hin Bawipa nih a ka fiantermi cu ka thinlung ah a chuahtermi cu nang cu ka bia nakin pei hrilhfiah nai ziak hrilhfiah hi biapi deuh na chiah cu ti a si tak cu aw Bible caang pakhat kha ka rel le cun cu zei a si hrilhfiah kha kenkip kha ka va lak le ani nih ani ti ani nih ti ani nih ti aw tihin si le tihin si le tihin si le keimah tuang ka tuak le chim tikah minung hna ahcun a ngaih cu nuam ngai cu hmanhsehlaw Bawipa nih amen a rak pek lo ti kha a ka fianter nang cu ka bia nakin pei hrilhfiah nai bochan deuh hi ti Nang tu nih hin keimah sinah hin ka bia hi chim law kei tu nih hin an nunnak ah khin kei nih ka chim ve lai ti. Hallelujah. Cu hnu in cun ka lungpem ka nunnak a ka fianter i ka chim tikah kan chim ning cu ai khat men lai cun ka chimmi kha a ping a pang zong khi ka va sutmi a um pah ko lai. Asinain kha bia ka theih hnu cun thawngṭha ka chimmi kha am hi ai pummi sinah hin ka chim lo ti kha kai fiang. A hmuh cu nan ka hmuh le kan hmuh ve hna. Sihmanhsehlaw hmuh loin thlarau mit in ka hmuhmi cu ai pummi taktak kha si. Ai pummi pa taktak kha si. Hallelujah. Cu hnu in cun dawh thlennak a um cu. Bawipa in sunparnak co ko seh. Ruah lo pipi khi an i thleng. A ngut a ngut pa an a ngai rua timi hna kha an rak i thleng. A ngu sawh ko mei ti i ingpuang nawn in ka timi hna kha an rak i thleng. Mitchinh bun pei ka rak ngaih cu an rak ti cu. Hngilh bu a rak ngeihmi kha si rua ka timi kha si lo. Mitchinh bu in lungtak tein a rak ngaimi hna an rak si. Thlennak a um. Amen a pek le pek lo cu Thiang Thlarau nih amen pek le pek lo cu thlennak repentance timi a um le um lo kha kan tahnak pakhat cu si cu. Tutan ah hin thlarau lei ah hlawknak ka nei ko na ti ahcun Thiang Thlarau rian ṭuan tinak si. Monday ah Bawipa na tla cun ka kir lai le ka kir zong ah a chim ve le si ko kha zei pipa si lo nan ti ahcun Thiang Thlarau rian a ṭuan lo tinak si. Cacun nihin ah hin zeidah si? Thiang Thlarau kan sawm i Thiang Thlarau nih bia a kan ruahmi kha a rak biapi tuk. Cu nunnak te cu hi hna pahnih nunnak ah hin Bawipa nih a fianter. Pentecost ni ah Peter hmangin a fianter bantuk khan Zakia nunnak ah a fianter. Fapa tlau pa nunnak ah a fianter. Atu tiang fapa tlau pa kan ti nain a tlau lo cu kan theih ding cu. Zeicahdah a tlau lo? A kir caah khan a rak si. Hallelujah. Fapa tlau pa na ti kan a tlau thai ruat tiah ma ruat citcet lai ci. A kirmi pa kong dawh si cu. A rak tlau bal nain a kirmi pa si le cucu nangmah le keimah tuanbia rak si. Na tlau khate, kan tlau khate. E mitlau tiah pei an rak in ti kha, mitlau tiah pei Pathian nih an ti kha. Khan khan pei na hong kir ve ko cu. Zakia bantuk kha mihlen hmang zong kan rak si ko cu te. Nan kut in thlir ter hna ning law tuah hin mi ka hleng bal timi lawng te kan si ko lai pheh hlah u kha kha. Sinain Bawipa nih a kan ngaihthiam hnu ahcun an dam cang. Hallelujah. Kan tuanbia hna hi aw a phunphun si ko lai ee. American kan phatmi tuanbia hna hi phunphun si lai. Bawipa sinah ngaihthiam hal u. A hmape lawng tang ko lai. Moses kha a hmape tang le atu tiang i lainawng pa si le a zaam tiah pei kan ti ko kha sinain a zei poi ti maw Bawipa nih a ngaihthiam hnu ahcun a zei poi ti lo a hmape tu cu tang ko cu te. Paul hna kha mi that lainawng pei si kha. Stephen an thah lio a lungtlingmi le thahnak nawl a petu hna cu amah pei si cu. Zeicah nawlbia ning in atu i lung nan i lak i nan chehmi hi a hmaan tiah a ti khotu pa cu amah pei rak si cu. Khrihfabu a hremtu pa rak si. Sihmanhsehlaw atu i kan chim lengmang tikah hin a hmapi kong lawng kan chim cu. Zeicah? Bawipa nih Damascus hauka a damter cangmi pa si. Hallelujah. Nang na lamthluan zongah khan Damascus hauka an damter cangnak kha na hmuh lai. Hmm, Zakia bantukin sycamore thingkung hram ah an damternak cang kha na hmuh lai. Vokkuang hram ah nai zelh lengmang mi kha na kir i na inn ah na luh i ka pa inn ah kan luhnak kha kan damnak hmelchunh hmanthlak kan hmuh hrimhrim a hau. Satan cu a ra lai i na puṭhing cu ra lai i ai ka dam cang na timi na lih lawng te zoh hmanh hi zoh hmanh hi na record hi zoh hmanh nai zum lai maw? Zum hlah. Hmapi lawng te um cangmi kha daw na puṭhing nih cun a van put ko lai cu. Hmapi thamtham cu a fak ti maw fak ti lo? Fak ti lo. Tahchunhnak ka chim rih hmanh lai. Hika hin hmape nganpi ka nei. A fah lio ahcun kai khawn ka ahcun thla hnih chung a fak. Ka ke zong ka cawi kho lo, a pawk in an ka pawk, a zawnh in an ka zawnh. Sinain thla hnih hnu ahcun a dam. A dam hnu ah a hmape um ti ma um, atu tiang i hmape um ko. Sihmanhsehlaw a hmape zoh in khan ai ka dam lo ning hi a fah ning hi ti ti lengmang ning law a ṭhahnem hnga maw ṭhahnem hna zeicah ka hmape lawng si cang cu ka hma a dam cang cu. Cucaah cun bawlung zong ka chuih kho ko zei zong ka tuah kho ko lam zong ka kal kho ko. A ka dawn ti maw dawn ti lo. A hmape cu um ko nain a ka dawn ti lo. Na thlarau ram thluan ah khan na hmape tampi um lai. Bawipa nih an ngaihthiam cangmi si ahcun na hmape lawng a si cang lai. Hallelujah. Hmape nih cun fahnak kan pe ti lo. Van ka zul ta u. Hmape nih cun fahnak a kan pe ti lo. Na pawngkam kha van chim hna. Hmape nih cun fahnak a kan pe ti lo van ti. Amen. Na thlarau lam thluan ah hmape um maw? A um ril mal lai. Hmape ngei lo kan um lai lo. Sihmanhsehlaw kha kan hmape kha maw dawntu ah chiahter lai ci. Kan dawntu si lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cacun Hi hna pahnih kong na rel tikah hin fapa tlau pa hi nangmah tuanbia keimah tuanbia si. Zakia tuanbia hi midang tuanbia mu ruat lai ci nangmah le keimah kan si. Zawn a ngan pariat ah khin zeidah um? A sual lio an tlaihmi nu kong kan hmuh. Lungtum in cheh an timh. A tawinak kan chim si ahcun Bawipa nih a ngaihthiam a timi cu zeidah a si? A pehmi cu kei zong nih sual kan phaw lo, kan ngaihthiam. Asinain zeiti kha a sual bel va sual ti hlah. Ngaihthiammi nangmah le keimah kan si. A kan cahmi cu a sual bel va sual ti hlah kan ti. Van chim tuah u. A sual bel va sual ti hlah. Chim tuah u. Thang deuh in van chim hnik u. Nan pawngkam kha van chim hna u. Oh. Bawipa bia nan chimhmi hna si cu. Amen. Bawipa bia nan chimhmi hna si. Bawipa nih kha bantuk tein a kan timi te kha. Na sualnak ka sualnak a kan ngaihthiam hnuah zeiti a sual bel va sual ti hlah a kan ti. Kha minu kha midang ah ma ruat lai ci nangmah le keimah kan si. Nangmah le nang nangmah le keimah aiawhtu lung in cheh dingmi Ni zanzan zongah cheh dingmi ah an chiahmi na puṭhing nih cazi na van zoh le anih nu anih pa cu lungcheh bak ding tiah a timi sihmanhsehlaw Bawipa thisen thawngin luatnak a hmuhmi lawngte kan si. Hallelujah. Bawipa thisen thawng luatnak hmuhmi lawngte kan si. Nizan ma si tuzing hme hman thlalang kong kan chim kha. Kha hnu ah khan thlalang ai bihmi nan um maw? Zei thlan an i hmu? Nan sam ṭheo cu matin nan ti le a dih ko si maw? Nan hmaite matin nan ti le a dih. Nan angki matin nan van ti ṭulṭal a dih. Siloah zeidah nan hmuh kan lai kan ti kha? Kan thlarau ram tiang kan hmuh lai. Zeidah nan chim chih lai kan ti kha? Jesuh thisen man nu, thisen man pa tiah kan ti lai kan ti. Hallelujah. Va chim hrimhrim u. Va chim hrimhrim u. Bawipa ai lawmh bikmi cu amah kong kha na phuanmi kha si. Ka lungthin in ka theih ko eh, chim hau lo eh na timi khi kan lih si cu, si lo mei? Khikhi na puṭhing i a uar tukmi si ve. Kan chim lomi tham cu a theih tuk. Kan chim lomi cu ai let ol tuk ti khi si. Pakhat tahchunhnak a fiang ngaimi cu Khrihfabu in cheu khat khi min ṭial loin ka pek timi an um cu. Ka timi hna cu min ṭial lo va pe hlah. Tukforhnak tlawmpal ah na tla lai ti. Min ṭial lo in ka pek na ti lengmang lai a hnu ah na pe ti lai lo ti. Ka pek rua tiah nai ruah peng lai na pe ti lai lo ti. Zeicah kha bantuk pawl kan puṭhing nih a uar tuk cu. Bawipa min chalh in kan min te kan ṭialmi zong kha a biapi tuk dakaw. I uanthlarnak si maw si lo? Uanthlar awk na duh ahcun tam tuk uanthlar awk um ko cu. Sihmanhsehlaw Pathian a thei cangmi, hrin ṭhan cangmi nih cun kha thawhlawm thawhmi te zong kha na ṭial i na min te na ṭial i Bawipa nangmah na thluachuah hi tein dawh ka ti hi tiah kan timi te kha sunglawi tuk a si. Thlalang nai zoh i Jesuh thisen man tiah na chim lengmang mi kha a sunglawi tuk. Na thlalang hmai kha revival tlunnak hmun ah na hman zungzal lai. Amen. Van ka zul ta u, ka thlalang hmai hi revival tlunnak hmun a si lai. Tette ah nan pawngkom kha van chim rih hna u. Kan chimter peng lengmang hna cu khuadang ruat hlah u ka tinak si. Khuadang nan ruat manh lai lo. Si lo mei na chim lengmang ve ahcun keimah chimmi lawng ve ahcun nak zoh lai na thinlung cu khi bai hna kal men la cu a e khan hna a pu khan hna kal men lai. Laundry hna katuk katak katuk katak tiah na va tuah men lai cu. Hika parking hrawng in hin daw puṭhing nih cazin rak lak ve cu. E, anih nu hi a pum cu chung a um nain a chuak diam ko te khoi khoi ka thla kal hnga ti le a va dawi le laundry hna na va tuah huar cu mall na na va kal hual cu. Kan thinlung kan thlarau ram kan timi cu kha bantuk te khi si cu na ram na. Kan kan pum cu um ko nain kan thinlung cu atu ah hin ke Laitlang zong ah vukvek na, na phan kho peng cu. Hla na sak lio zong ah khin vancung ah ka min um lai na ti ah khin vulei ah na tlang na rak tlong kho ko. Kha lawng te kha si. Kha cang thlarau ram ah cun ralring tein kan cawlcangh peng kha biapitnak si. Amen. Cu pinah a herhnak poah cu Jesuh min in kan tuah i Bawipa na thlalang hmai zong kha na thisen in na ka tlanh caah kai lawm. Hi ka hmun hi revival hmun a si cang lai na timi kha amah theih in na hmurka te in na chimmi kha Thiang Thlarau nangmah nih ka cawnghpiak na timi kha sullam a rak neih tuknak si. Hallelujah. Cacun thlalang khi a mak kho kan thlalang khi tuk a mak kho tuk cu na thlalang ka thlalang khi i bih sawhsawhnak si ti lo ma dawh lo kai style ma style lo ti i zoh sawhsawhnak si ti lo kha zong cu ai tel peng ko chim hau lo kha kha cu asinain thlarau lei ah na fiannak hmun thlarau lei ah revival na tlun ve nak hmun nangmah tein revival na tlunternak hmun hika rat lai zong na van i bih ta le Bawipa tu zan ah na thisen man kong ka, ka cawng rih lai hi Thiang Thlarau nangmah nih ka umpi tiah na van chimnak hmun si lai nangmah le nangmah bia nai ruahnak cu kha si lai cu nangmah le nangmah nangmah le nangmah nai hmuhnak kai hmuhnak cu khika te khi dawh si cu cu lo cun midang nih dawh in kan hmuh cang cu Kha ca khan kha vialte kha ula nau hna Jesuh Khrih ah biatak kan nunnak ah khan kan kan langhter chin lengmang lai a hram ah kan bunh chin lengmang lai kha kong kha cu ka theih tuk cang tiah ti duh hlah na theihmi te kha nai lak peng lai na theihmi te kha nai phurh peng lai na theihmi te in khan na thok peng lai Amen. Kha cucaah cun tuzan kan kal rih lai. Pathian Fapa Jesuh Khrih cu zumhnak le sual ngaihchihnak kan cohlan lai. Van ka zul ta u. Pathian Fapa Jesuh Khrih cu zumhnak le sual ngaihchihnak in kan cohlan lai. Bawipa nih kan fianter ko seh. Sual ngaihchihnak hin zeidah um? Dot thum in a um ve. Dotkhatnak cu sual hngalhnak timi, sual cu zeidah a si timi kong ṭha tein a kan cawnpiaknak. Khakha cu nan theih ciami si caah khan a tlangvuak lawng ka chim. Sual hngalhnak timi te kha a ra hmasat lai. Cu hnu ah cun zeidah a ra lai? Sual chirnak a ra hmasat lai. Tunai kan chimmi fapatlau pa te hna dirhmun Johan a ngan pariat chung i lungchehmi nu dirhmun te hna kha lungcheh an timhmi nu sual chirnak pathumnak cu zeidah si cucaah cun sual hlawtnak a ti sual hlawtnak ai tel kannih cu voi tampi cu sual hngalhnak le sual chirnak kan nei ko nain sual hlawtnak hi kan i harh ngai tawn Atu zong ah hin nan kut in thlirter hna ning law sual hlawtnak ah a buai deuhmi nan um pah rih kho men. Sual hlawtnak hi Bawipa nih a kan tinhpiakmi cu si. Amen. Van ka zul ta sual hlawtnak hi Bawipa nih kawltung ah a kan chiahpiakmi cu si. Kawltung lei ah ka tli ti Paul nih. Kawltung lei in a tlik a tliknak kha kawltung va phanh kha si. Cacun kawltung lei hoih in ka tli e ti. Sual hlawtnak kha na Khrihfa nun ah kawltung lei in a tliknak kawltung bantuk i aan chiahpiakmi cu a si. Cacun sual hlawtnak nun kha zeiruangah dah sual hlawtnak cu a har? Zei ruang dah challenge a kan tuah tuah can? A kan khamhnak ka tuak hmanh u. Sanctification tangah, thianhlimnak tangah, sualnak tangah a ummi kan si caah si. Amen. Sual ṭhawnnak tangah an um caah sual nih khin a zeiti caan paoh zongah a kan ṭem khawhmi kan si le cucaah cun kha sual ṭhawnnak kan tei khawhnak ding ah khan ahodah kan pek? Thiang Thlarau kan pek i Thiang Thlarau bawmhnak thawngin nifate hin sual hlawt kha kan i thim peng kha a biapi tuknak si. Cucu sual ngaihchihnak timi ah ai telmi pathum si. Khatlei ah zeidah si? Zumhnak. Zumhnak ai tel. Hihi sungkupa kan hal tuah la kan chairman. Hihi zei kan ti hi ka lei hi. Oh, kut pa hi te. Kan nu le deuh chim to o hi ka lei hi zei in ti kut keng kan ti ma. Hi ka hal lengmang na keimah zong ka theih lo caah si cu hi hi zei zei in ti ka hi. Hi ka hi te kut pha cu si maw? Ha? Zapei hi ka lei cu te zapha maw? Kha a min cu um ko te si lo mei? Sinain nan hmuh ko cu hi si lo maw? Hi ka lei le hi ka lei bantuk tein hin sual ngaihchihnak le zumhnak cu ai pehmi an si. A kalṭimi an si. Hi pa a kal hmasat le a zulh peng. Hika a kal hmasat si le a zulh peng ve. Cu bantuk tein sual ngaihchihnak le zumhnak hi ai pehmi, ai sengmi an si. Pathian Fapa Jesuh Khrih kan fuhnak ah hi hna pahnih hi ai tel pengmi an si. Amen. Van ka zum van ka zul tau. Pathian Fapa kan cohlannak ah sual ngaihchihnak le zumhnak cu ai tlaimi an si. Van chim to nan ching chiang hnga maw? Kan sapa hi biahal a ṭang tuk te ti hlah u mu. Nan lungthin kha a chuahnak hnga lo ka tuah pahmi si cu. Cu lo cun nan ka chuah tak dih sual lai le. Pathian Fapa Jesuh kan cohlannak ah sual ngaihchihnak le zumhnak cu ai ai seng pengmi ai tlai pengmi an si. Amen. Cun sualnak ka kan chim cang tawinak in atu zumhnak zumhnak cu Pathian le minung pehtlaihtertu a si. Van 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 ka zul u zumhnak cu Pathian le minung pehtlaihtertu a si. Zumhnak cu bia thawngin a um. Zumhnak cu bia cungah ai hngat. Zumhnak cu transfer tuahtu a si. Zumhnak a rian kha dot tete na kan chimhmi si. Khika Bible caang cu kan rel ti lo homework ah nan nan cell phone in khan hmanthla u law va rel ṭhan te u. Pathian le minung kan i pehtlaihnak cu sual ngaihchihnak le zumhnak in si. Zumhnak in Paul nih fiang deuh a kan chimhmi cu zumhnak kha hram in a dongh tiang a si e ti. Zumhnak thawng lawnglawng in a si ti. Cu zumhnak cu zei zei in dah a um ti ahcun Khrih thawng in um e ti. Khrih kong chimnak thawng khan zumhnak cu ai thawk e ti. Amen. Khrih thawng in ai thawk. Khrih kong thawk chimnak thawng khan ai thawk e ti. Cu zumhnak cu bia cungah ai hngat. Pathian bia cungah ai hngatmi a si ti. Zumhnak. Hebrew ngan 11 na rel si ahcun Hebrew 11 a rel balmi nan kut thlir tuah u. Zeidah kan hmuh kha chungah khan? Zumhnak kong le zumhnak in Pathian a rak zummi hna an nun kha a kan, a kan hmuhter si lo mei? Zumhnak a rak ṭhawngmi hna, zumhnak a rak ngeimi hna, Pathian a rak i bochanmi hna. Tahchunhnak ah van le vawlei sernak cu zumhnak thawngin Pathian bia in a si timi kha kan theih kan hngalh ti. Pathian bia zumhnak kan timi cu hi Pathian bia hin ai hngat ti kha a chimmi si. Amen. Dotlinak ah cun cu zumhnak cu transfer tuahtu a si ti. Transfer timi cu zeidah a si? Hmun khat in hmun dang ah va ṭhial. Si lo mei? Pathian bia i ai hngatmi zumhnak nih khan ai hngatmi Pathian bia kha nangmah le keimah nun ah transfer a van tuah i cu transfer a tuahtu cu zeidah a si? Zumhnak a si a ti. Nan fian deuhnak dingah tahchunhnak kan chim hmanh lai mu. Taksa ram ah hin director pawl kan nei. Taksa ram ah hin director pawl kan nei. Cucu zeidah an si tiah cun mit le hna le hnar le lei le kutke hi an si. Van ka zul tau taksa ram i kan director pawl cu mit, a, hnar, lei, kutke an si. Mit nih zei thla tuah? Mit nih zei thla tuah? Sa cung zaangfah nam vang dir ta. Sa cung angki hi zeidah si? Zei color? A rang hei ti ko u, si lo mei? A tial pah nan ti. A rang ti ko u. A rang hi khatlei pawl nan van hmu maw? Sa cung angki hi a sen pei ka ti, si lo ti. A rang. Ka thu ko ka lawm. Nan mit chin hmanh u, nan mit chin hmanh u. Sa cung angki kha zei kha la? Ai. Zia mit chin bu zong zei dah rang nan ti kho? Ha? Nan hmuh cang si lo mei? Hmuh cang lawng an si hnga maw? Atu in sa lawm hei hal ning law si lo mei? Nang reverend zong na si, ordained pastor zong, fa bu hruaitu zong na si le sa cung angki zei kha lat ding law a thei hnga maw? Zia theih la lo cu pastor pei si cu. Ha? Silole kan GS pa Dr. Thaur van hal ning law sathla nang GS na si le sa cung angki zei color ti ning law a thei hnga maw? Zia a hmu lo cu si lo mei. Cucaah cun hmuh ta cu a hau. Sinain hmuh lawng cu a ngah lo. Atu ah nan hmuh le nan mit kan chinhter hna le nan chim le angki rang nan ti ko cu phone ah. Bawipa hna tla cun thaizing ah thaizan ah kan i tong ṭhan lai le nizan zan i thaizan cu angki nak van ei te mu. Nizan zan i sa cung angki kha zei color ka ti le zei nan ti lai? A rang ṭhiamṭhiam a hmu cangmi nih cun. Thaizan ah cun a nak ai ei ko lai nain nizan zan ka ti le cang kan a rang ti lai. Zeidah ai ai dang mi um? GS pa zong nih a hmuh lo cun a rang te kho hoi lo. Salom zong nih a hmuh caah a rang te hoi lo. Sinain kei hna cu Indianapolis in ka ra le ka hmuh le a rang ka ti khawh cang cu. A pumi vialte nih cun an hmuh le sa cung angki cu a rang nan ti khawh cu. Thaizan zong kan hal te hna le nizan zan i sa cung angki cu a rang na ti ko lai cu. Zeidah ai dang? A fiang komi cu mit nih hin hmuh sawhsawh in thil a hmu lo ti a fiang. Mit nih hin a hmuhmi kha transfer a tuah i zeimaw te ah hin a khon cu. Si lo mei? Zeimaw te ah hin a khon. Cucaah cun a khon caah khan daw thaizan ah angki nak ai ko lai nain nizan zan i sa cung angki cu a rang timi cu hika hin na khon cang cu. Cucaah cun van ka zul ta u. Mit nih hin a hmuhmi hi hmuh sawhsawh si loin transfer a tuah i thluak chungah a khon. Van chim rih sih. Mit nih hin a hmuhmi hi hmuh sawhsawh si loin transfer a tuah i thluak chungah a khon. Cucaah cun kum vei zong ah hin ka ra te lai lai si lo mei. Bawipa nak ahcun nikum i kha lio zan i sa cung angki kha zei an ti? A thluak a thluak a rawk lomi paoh nih cun e sa cung angki kha a rang ti kha nai chingchiah ko lai. Mit nih hin transfer power a nei. Thil lak khawhnak a nei cu. Cucaah cun dawh a sen kan ti thul, a rang kan ti thul, a nak kan ti thul. A phunphun in kan thleidan khawhnak cu kan mit a ṭhat caah a si le. Kha kan mit te nih a hmuhmi kha hmuh sawhsawh si hoi lo le. Ah, anih kha cu ai dawh kan timi kha kan philh ti lo le, kan ai khong le. Anih kha cu a mui cu chia ve a hnu lei in cun vei le ziah na ka hlen ti to hrawng hrang khan kan timi timi khai kan ai hika hin ai khong peng. Cucaah cun mit nih hin transfer power a nei. Thlen khawhnak, mu transfer cu ṭhial khawhnak power a nei. Aho nih dah kan serpiak? Pathian nih kan serpiak. Zeidah a kan cawnpiak duh? Cawnpiak duhmi a muru a neih caah a si. Hna te zeidah a si? Atu ah hin ka chim lengmang mi zei ngai? Tu hi kan i pumh ka te kan tin nan hna i phit u law ka chim hi nan thei kho hnga maw? Zia nan mit nih a thei kho hnga lo maw? Asia ani a chimmi te hi hi a zum cuahmah ko tiah kan ti kho hnga lo maw? Ti kho hlah. Zeidah ṭau na neih? Hna ṭau na rak si. Si ko lo mei? Ani a aw lai tuk timi khi aho nih dah a theih? Hi te nin pei theih cu si lo mei? Ani a aw ṭha tuk timi khi zei nih dah theih? Hi te nih hin pei theih cu. Kan hnu zarh ah sak cangmi kha a theih le tuzan ah Richard nih sak le kha tluk aw ṭha kha si lo mei? Kei hna cu ka ve khatnak theih ma si zei dah? Kan kan Khrihfabu ah na rak sak bal cang rua. Nangmah na chim ning kan ning zak pah na ti le kha caan si pah rua. Tuzaan kha cu na thiam taktak. Kha kha hi kaan ka ngeih le ka theih le kai khon cang cu. Cucaah cun hna zong hi mit bantuk tein khan transfer power a nei. Man ka zul ta u. Hna theihmi paoh kha theih sawhsawh si loin transfer a tuah i thluak chungah a khon. Van chim ne ko nanmah lawng in. Mm. Cucaah cun dawh anih cu a aw ṭha na timi kha na ngaih chom i na timi si lo na rak ngaih bal cang le kan ai khong peng le anih khi a aw ṭha maw ti ahcun a a ṭha tuk na rak ti khawhnak kan ti khawhnak si cu. Khrihfabu kan dirh ka ah hin awlai mi pakhat kan nei le hlasak a huam tuk choir cawn a huam tuk a hawile nih an rem ziar lo thang tuk in khin sa hlah an ti a duh fawn lo Pathian cu biatak tein pei thangṭhat hau cu ti kha si a van thangṭhat deuh paoh le a thang deuh paoh le a aw kha a ping pang bak kha si a hnu ah cun a lai ah khan an chiah hawile nih a lai ah an chiah le din tein na sak lai ti Tlangcawng ti cu a ngah lo. Sinain atu tiang hi cucu awlai cu ka theih peng ve. Hna ṭhat ve lo nak cu mu si lo mei. Mi awlai kha ka na rak khon cia tak le. Anih van ti ahcun e thiah ding si ti lo a lai ti kha hi te nih a rak khon ve cang le. A ti awk he ṭha lo. Cacun hna zong hi zeidah si? Transfer power a nei. Hnar. Hnar hi zeidah a nei? Rim theihnak si lo mei? Rim theihnak. Rim theihnak a nei. Tawinak deuh kan chim lai. Lei te zeidah nei? Teh khawhnak nei si lo mei? Cite khi na zoh in maw a al tiah na theih maw na lei na teh ah dah si? Kan lei kan teh ah si cu. A cite nang cu na rang le na al ko lai tin khan a ngah lo cu aw si lo mei. Cini khi ai nang cu na rang le na thlum ko lai tin a ngah lo cu. Na teh hnu ah khan kan tehnak cu kan mit in ma kan teh kan hna in dah kan teh si lo kan lei in kan teh cu. Lei nih cucaah cun kha lei nih voikhat a tehmi kha zeidah a si? Lei nih voikhat a tehmi te kha kan philh lo. Cun cite kan ti le cangkan a al ti kha kan theih colh. Cini kan ti le cangkan a thum ti kan theih colhnak cu kan lei nih khan an rak teh caah cu lei nih cun a tehmi cu teh sawhsawh si loin zei si transfer a tuah i thluak chungah khon caah a si. Van chim rih usih. Lei nih a tehmi kha teh sawhsawh si loin transfer a tuah i thluak chungah a khon. Kutke, zeidah an tuah kutke? Kan kut kan i tlai le zeidah kan hman? Kan kut kan hman cu si lo mei? Kut tlaihnak, greeting, i biakchawnhnak. Na dam maw, ka dam maw ti kan tinak kan kut kan i tlai. Mei khi kangh a hmang timi khi nizan zong ka chim. E tu zing ma si. Tisa khi degree 100 ah a tlok. Khikhi na kutdong in vel ai cu tisa te cu a tong nuam tuk tiah aho hmanh nih kan ti lo cu. Na va tong le cangkan kangh a hman caah khan dak tiah na lak cu na kut kha. Mei zong cu ṭhiamṭhiam. Mei cu kangh a hmang timi te khi. Ca psychologist pakhat nih a ṭialmi cu ngakchia khi mei hna khi a caancaan cun tonghter ding an si ti. Voikhat na an tongh ah khin fak tuk lo ding in mu. Kangh a hmang timi an van theih hrawnghrang te ding in khin tonghter i cu hnu cu an tawng duh ti ai lo ti. Titlok cu kangh a hmang ti hmang ti kan ti caah pei voikhat kan tonghpi cu kan tongh duh ti lo cu. A sullam cu kut zong nih khan transfer power a nei. Hi cu kangh a hmang timi, hi cu a kik, hi cu a lum timi kha vialte kha transfer power a nei i a transfer i thluak chungah a khon e ti. Cun American cozah nih khin legal tein kha panga ah pakhat khat a rawh tikah hin mipum tlamtling lo ah an kan chiah ve. Cucaah cun bawmhnak te zong an tuah tawnmi khi si. Na mit ṭhat lo ah maw, na hna ṭhat lo ah maw, na lei ṭhat lo ah maw, asiloah na hna ṭhat lo ah maw, na kutke ṭhat lo ah maw, kha bantuk ah khan hihi biatak tein midang he kan i pehtlaihnak ah director pawl an si caah hin an biapi tuk. Hi a biapi tukmi an rawh sual ahcun cozah bawmhnak a sok khawh si tiah an tinak khi si. Kha taksa ram ah cucu taksa ram ah mit hnar hna lei kutke kha kan director an si. Bawipa nih kha kha vialte kha a kan serpiak i zeidah a kan cawnpiak rih ti ahcun thlarau ram zong ah hin director nan nei ti. Thlarau ram zong ah director nan nei i cu director cu a min ah zumhnak a si ti. Man ka zul ta u. Thlarau ram i kan director cu zumhnak a si. Taksa ram i kan director pawl nih an i khahnak cu an min zong ai dang, an tuahmi zong ai dang, mit le hnak te hna an tuahmi ai dang dih nain an i khahnak cu zeidah a si? Transfer power an neihmi kha si. Cu bantukin thlarau ram i kan director zumhnak zong hi taksa ram i director pawl he an i khahnak cu transfer power a neih caah a si. Amen. Hika i Pathian bia na rel lengmang mi hi na nunnak na nunnak ah transfer a tuahtu kan nunnak ah transfer a tuahtu a tak i a nuntertu cu zumhnak a si. Amen. Cun do Pathian bia na rel lengmang i kha na relmi baihat hna a hauhnak ka si cu. Salm 23 a baihat mi nan kut thlir to u. Ah, an tlawm tuk. Kan baihat dih lai. Salm 23 kan baihat dih lai. Johan a ngan 3:16 a baihat mi nan kut thlir to u. Ah, baihat rih lomi nan um rih. Na baihat mi kha na baihat mi te kha caang khat te si zongah zumhnak nih transfer hi kan a tuah tinak si cu. Amen. Thiang Thlarau nih a kawl pengmi cu na nunnak i Thiang Thlarau nih a kawl pengmi cu a bianung kha si. A bia cu a lawng in a kir ti lai lo tiah a titu pa nih a van thlahmi Thiang Thlarau nih cun a bia kha na nun ah khan a kawl cu te. Na nun ah khan a bia na khonmi a um lo ahcun thlarau cawlcanghnak kha tlawm chin lengmang lai. Amen. Kan fiang maw kan nolh ṭhan lai maw? Pathian bia na baihatmi te a um pengmi a biapi tuk. Zarkhat ah caang khat te khi baihat ko. Bawipa cu tuukhal bantuk a ka vengtu a si timi khi ni khat chung va chim ko. Khi caang te khi ko Thiang Thlarau cu ai lawmh tuk cu na nun i a um tikah khan a van in bih tikah khan dawhawh a bianung kha a hmuh le ai lawmh tuk cu. Na nun ah khan dawhawh zeidang a zoh lo cu ani cu a bianung kha dawh a zoh cu. A bianung a zoh lah kha a bianung te kha na nunnak ah a hmuh tikah khan ai lawm tuk Bawipa cu. Cucaah cun a bia kha na khon deuhdeuh tikah khan na khon deuhdeuh tikah khan na nunnak cu ṭhawng chin lengmang lai. Atu tiang zong hi hla kan sa si ko. Khrihfa hlabu khi te kan bahat mi um rengreng maw tu hi? Tuzan ah vai ruat law thaizing ah campuai kan tuah hna lai mu. Atu cu pa pa pawl paoh nih an van sak lai ti hi ka lei kan phih lai lai si lo mei. Auh zong auh lo in si lo mei. Cucaah kum sau tuk kan sak cang le a auh lawng kha kan i rinh le a kah piak lawng kha kan i rinh le kanmah chungah kan chia ti lo cu si lo mei. Kaa tel ve. Cuti ka ti tikah khan nanmah lawng ka tinak si lo kai kaa tel ve. Hlabai hat te hna hi kan der ning hi khuaruahhar. Keimah tel in kan der tuk. Bible caang bai hat zong hi kan der tuk. Kan bai hatmi a tlawm deuhdeuh ahcun kan chungah Thiang Thlarau rianṭuannak cu a tlawm deuhdeuh tinak si. Thlarau ram i ṭhannak taktak kan timi cu a bianung hna kan chung i a um ve tikah hin dawh si cu u le nau. A chim sawhsawh an si lo cu a chimtu nih cu kan va chim peng ko le asinain kanmah a chimtu zong nih kan chungah a bia kan i khon ve lo ahcun a ping a pang dawh si ko cu. Thlarau ram ah cun ziru pei kan si cu kan nih cu. Satan zong hi aw Pathian thawng in dawh kan nek ngam le si cu. Kanmah tein nek ngam si lo cu. Paw viar ah kan chuih lai kanmah tein cun. Tihin a kan ti le kan tlu viar le a kan ti le chem tlu pe nan si ko cu a kan ti men ko lai cu. Kanmah lawng tham cu pakpalawng pe kan si cu. Puṭhing hi ti a kan chem cu kan tlu viar lai kanmah lawng cu. Asinain Jesuh min in dawh kan nam mi si cu. Hallelujah. Jesuh thisen in dawh kan nam cu. Kha ca khan kha vialte kha khoi dah um hi ka a um cu. Cu te nai khon ve lo ahcun ral na tu kho lai lo cu. Satan ral kan tu kho lai lo. Vulei ral zong ah kan tuk tikah zeidah a herh? Hriam le nam i khon ve i tuk ve pe hau cu khi bantuk in pei thlarau ram zong ah hriam le nam simi hi Pathian bia kan hriamnam thlarau pekmi vainam kan timi cu kan nih kan i khon ve kha biapi tuk cu te. A cheu nih nai solhphel ding cu a Bible ca ka rel thiam lo na ti men lai. Na rel thiamnak ding tam tuk um, a lam tam tuk um. Tuchan ahcun zeihmanh i solhphelh khawh lo. Solhphelhnak lam zong um ti lo. Hriamnam kan i khon ve kha biapi. Amen. Cu nun ahcun zumhnak in transfer kan nun ah kan tuah kha biapi tuk. Transfer tuahtu si. Kha director pawl. Cucaah cun zumhnak nih transfer a tuah tikah hin Zumhnak hi dot thum in a um ve. Zumhnak dot thum in a um ve. Pakhatnak cu theih zumh kan ti. Theih zumh, uar zumh, bochan zumh tiah kan ti i hi zumhnak dot thum te hi na fian peng a herhmi, ka fian peng a herh. Pathian bia transfer kan tuah tikah kha John a ngan 3:16 ah zei kan ti? Kan Bawipa Jesuh Khrih kha a Pa Pathian nih a kan pek i zeidah kan nih kha a kan fial? Zumh a kan fial. Zeidah a kan fial? Zumh a kan fial. Amen. Cucaah cun Jesuh Khrih kan zumhnak kan hmanthlak kha kan van chim duhnak si. Jesuh Khrih kan hmanthlak cu zei in dah kan thok lai? Theih zumh in kan thok lai. Cun zei ah dah kan kalpi lai? Uar zumh ah kan kalpi lai. Cun zei ah dah kan kalpi lai? Bochan zumh ah kan kalpi lai. Zeicah? Theih zumh cu taksa ram lawng ah phanmi si. Uar zumh cu thinlung ram lawng ah phanmi si. Bochan zumh lawnglawng hi thlarau ram tiang a phanmi a si ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Amen. Hmaan ai thlak duhmi van i thlak law ka kal lai. Pathian bia transfer na tuah tikah dot thum in zumhnak nih transfer tuah. Dotkhatnak cu zeidah a si? Theih zumh a si. Dothnihnak cu zeidah a si? Uar zumh a si. Dotthumnak cu zeidah a si? Bochan zumh a si. Van chim ta hnik u. Dotkhatnak zeidah a si? Theih zumh cu khuika tiang dah a phanh? Taksa ram tiang a phan. Dothnihnak te zeidah a si? Uar zumh cu khuika tiang dah a phanh? Thinlung ram. Bochan zumh cu dot thumnak a si. Khoi ram tiang dah a phan? Thlarau ram tiang phan. A dot tete in transfer a tuah ve. Amen. Kan kan kal hman lai. Van ka zul ta u. Theih zumh nih cun Jesuh Khrih kha taksa ram tiang transfer a tuah. Hmm. A nakpi hi zeidah a aiawh ti ahcun na taksa ram kha si. Taksa ram i kan headquarter hi zeidah a si? Thluak a si. Kan thluak hi taksa ram i kan headquarter a si. Cucaah cun thluak zumhnak kan ti lengmang mi na thluak in na zumh ko cu tiah kan ti lengmang mi nan theih tawn lai. Nanmah cio zong nih nan chim bal men lai. Kei zong ka chim pah lengmang, ka theih pah lengmang. Taksa ram tiang lawng zumhnak ka timi, theih zumh kan timi kha Jesuh kong a theimi paohpaoh nih kan neihmi si. Kha ca khan pei Jeim nih a ngan pahnih me lei kua ti cu khuachia zong nih an rak zumh i a thir in an thir a ti. Sullam cu khuachia nih an zumhnak hi taksa zumh an theihnak hmanh ah hin a thir in an thir e ti. Cucaah an theih tuk cu khuachia nih cun si lo mei. Hika hin Luka ngan 8 28 ah khuavang tuahmi pa biachim kha zei ti kha thlan ah a ummi pa nih pei Bawi Jesuh le a zultu a zoh hna tikah Bawi Jesuh kha Pathian Fapa a caan a cut maw kanmah dantat ding ah na rat a ti cu. Cungnung bik Pathian Fapa, a sang bikmi Pathian Fapa. Peter te hna man nih an ti hlan ah si lo mei Johan te hna nih an an zulh an zulh ko nain an theih hlan ah khan pei thla ni khuachia nih a tuahmi pa nih a theih le a chung i ummi khuachia nih a theih le zei ti kha Cungnung bik Pathian Fapa a caan a cut hlan ah maw kanmah hrem ding ah na ra kanmah dantat ding ah na rat a ti cu. Khana zumhnak kha zeidah a si? Theih zumh a si. Van ka zul riu cucaah cun theih zumh nih cun Jesuh Khrih kha taksa ram tiang transfer a tuah. Thang nawn te van chim hnik u. Bawipa nih kan fianter ko seh. Kan hal tuah hna lai taksa ram theih zumh lawng in hin khamhnak kan co kho hnga maw? Kalay pawl kan co kho hnga maw? Hi lei pawl kan co kho hnga maw? Co kho hlah. Hi thluak zumhnak lawng si cu. Inn cawmi nan um lai. Susui nu le pa tuzan lei rawl hrawl ka aumi an inn an caw. Theihnak lawng in rak si seh law inn an caw kho hnga maw? Caw kho hlah. Inn cawk a ṭha timi theihnak lawng cun inn cawk khawh si lo cu. Atu tiang zong hi inn cawk cu ṭha. Zingka zing khat hong inn cawk cu ṭha, inn cawk cu ṭha ti lengmang i an cawk kho hlei lai lo. Zeite dah a tang rih cu cawk khawhnak tak ah cu. Pupa nih kan chimmi Laikeng puan bu tah timi kha nan thei ko lo maw? Atu tiang hi Laikeng nih puan bu a tah khawh ti nan thei me maw? Ka thei bal lo. A theimi nan um dak maw? Sungkupa na thei el maw? Laikeng nih a pu a tah tah a tah ko cang kha timi. Chin News hna ai ai tial lo te ko. Zeicahtiah cun ka tak lai ti lawng te si le zan lawng a khua si lio lawng khan ai cer hro le zinglei ni hong chuah i nitlang a to ahcun a philh diam le zan khuasik a hong phanh tik bu ah thaizing cu puan bu ka tak lai ti le ai cer hro peng le atu tiang hi a tak kho lo. Hi caah chun ah khan chun i ṭuan ding a simi ah khan a ṭuan ti lo cu. Zan i mui lak i a khua si lio lawng khan ai hro cel le cacun laikeng puan bu tah bantuk an ti le lengmang tikah khin zeidah si practical a si lo. A ruah sawn a ruah a hro lawng ai hro cer a taktak a phan kho lo ti kha a kan chimh duhnak. Theizung kan timi cu Pathian Fapa Jesuh he nai pehtlaihnak ah hin a hram a si ve ko nain ai thoknak lawng a si. Thoknak lawng in khamhnak co khawh si lo. Amen. Cucaah cun zeidah a hau rih? Uar zumhnak a hau. Okay. Uar zumh nih cun van ti. Jesuh Khrih kha thinlung ram tiang transfer a tuah. Kan an thluak thluak i theih zumh i a van transfer mi Jesuh kong kha na van uarnak nih khan na thinlung ah a rak ter. Theihsawhnak cu hika na ra hika na chuak. Sihmanhsehlaw na uarmi cu hika hin a tla. Thil kan uarmi tam tuk cu si lo mei? Thil kan uarmi tam tuk mi khi khuika dah si hika an si. Mitthli tlaknak cu hika an si. Thluak i na theihmi khi na ṭap kho lo cu. Na thinlung a van tongh tikah khin ṭahnak a chuak, mitthli tla, silo nihnak a chuak. Cahcun feeling kan timi cu hi thinlung chungah hin um mi si. Uarnak kan timi cu hi lung chung um. Sinain uar zumh in Jesuh kan zumhmi kha a biapi tuk nain khamhnak a co maw? A phan deuh rih lo cu. Tuk hmanh Johan a ngan paruk le pakhat in 13 na zoh ahcun minung thong nga rawl a pek hna. An uar ning kha khuaruahhar si. Sihmanhsehlaw a hmai zarhzarh nawl ah an van tlaih tikah khan kha thong nga kha khuika dah an um? An mui hmuh awk hmanh an um lo. Kha Matthai 21 pakhat in 11 Jerusalem ah sunglawi ngai in a luh lio ah an don. Hosana Hosana ti an don i Bawipa min in rami cu cungnung bik si ko seh tiah Messiah don in an don i lunglawm takin Jerusalem ah an dong nain khana pawl kha a hmaizarh i Jesuh an tlaih lio khan a chanh ngamtu an um maw? An chanh ngam lo. Luka ngan pariat 28 khuavang tuahmi sorry. Matthai 26 Peter le a zultu dang biachimmi an biachimmi te kha zoh hmanh u. Peter nih dakaw Bawipa hi hna pawl nih cun an in hlawt men lai sinain mu kei nih cun kan hlaw lai lo ti ṭa kha a mak ve tak aw ra ti awk tlak te sinain a hlaw maw vei thum mak pe hlawt kha ani cu ai ning deuh tlangbawi inn tiang a zulh ngam lehlam kha A dang pakua ka khoika dah an zaam? An van tlaih le cangka an pei. Na thihnak kan thi ve ko lai tiah a timi pawl kha an zaam dih ko kha Thomas te hna. Cacun an uar tuk. Hi Jesuh hi an uar tuk. Hi pa hi Messiah si ko lai ti tiang an zumh ko. Sinain an uarnak tiang lawng kha cu khamhnak a phan lo ti kha a fiang. Laimi Pathian kan zumhnak hi hi ah hin a tangmi tam tuk kan um. Pastor zong kan um. Keimah ka theihmi te zong hin Khrihfa upa zong kan um. Uarnak sawhsawh in uar zumh sawhsawh in Jesuh kan zumh a zummi khi tam tuk kan um. A chung taktak ah pil loin tuzan ah hin i check ve. Amen. Bawipa min in i check. Bawipa kan uarnak sawhsawh lawng si maw? A uar sawh in kan uar. A uar sawn an uartu ka si sual maw? Jerusalem na luh lio an dongtu hna bantuk men ka si sual maw? Minung thong nga i rawl na kan dang lio i lunglawm te a cohlang bantuk lawnglawng ka si sual maw? Peter te pawl bantukin tlaih harnak taktak a tlun tikah a zammi hna ka si sual hnga maw? An hlawmi hna ka si sual hnga maw ti kha nai check kai check ve hau. Amen. Biakinn chung hna hin cu a ol te cu hei nan inn nan lo hna khan dawh si lai cu. Nangmah te lawng na um lio hna khan dawh si lai cu. Jesuh na hlawt le hlawt lo cu, Jesuh na uar tak le uar tak lo cu, hneksaknak a ratnak cu nangmah lawng te na um lio hna kha si lai cu. Na rianṭuannak hmun hna kha si lai cu. Community chung i na nunning hna khan si lai cu. Biakinn chungah cun vanmi pei kan lawh dih ko cu. Tlaziar in pei kan um ko cu. A thinhang thiam lomi pei kan lawh viar ko hi si ko lo maw? Mi kong a ceih thiam lomi le he lawng te pei kan lawh ko hi. Sihmanhsehlaw kan nunnak taktak cu hi leng ah hin a si. Amen. Cucaah cun kha nunnak kha kan uarnak sawhsawh ah si maw ti hi nai check kai check ve hi a biapi takmi si. Cucaah cun dot thumnak ah kan kal hau. Dot thumnak dot thumnak cu zei kan ti? Bochan zumh si. Bochan zumh nih cun van tiu Jesuh Khrih kha thlarau ram tiang transfer a tuah kha van chim tuah u. Ah, nan din tuk eh. Nan putring ai nuam tuk lai tin cun thang deuh in chim tuah u. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. A sen le blue le a sen karlak te ah khin innka a um. Cucu Biathlam a ngan pathum ti timi kha si. Na uar tuk lio kha Bawipa nih innka a kingh khi a rak si. Khoika dah luh a duh? Na inn chung taktak a simi na thlarau ram ah khan luh a duh si. Amen. Cacun thlarau ram tiang bochan zum in innka ka on timi te kha a biapi tuk. Bawipa na inn ka king thawng ka theih. Cucaah cun thlarau bochan zum in innka kan on piak hi hong lut tiah kan timi hi na rian ka rian a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Biathlam ngan pathum pakul, Galati ngan paliam he paruk pasarih. Pathian fa kan hong si ah khan Pathian nih a fapa thlarau cu kan chungah khan a van chiah i cu thlarau nih cun zeiti Pathian kha ka pa ka pa tiah a kan auhter khawh ee ti. Thiang Thlarau in a hong lutmi bochan zumh i innka na on i Thiang Thlarau in a hong lutmi Jesuh Khrih kha ka Bawipa ka Pathian. Van i ummi hna le vawlei ummi hna le vawlei tang ummi vialte nih an khuk an i bil lai i Jesuh Khrih cu Bawipa a si an ti lai timi cu Kha nunnak te kha si. Hallelujah. Bochan zumh i innka na on tikah khan lei vialte nih timi ah khan nai tel ve kai tel ve. Amen. Khupbil bu in Jesuh Khrih cu Bawipa a si tiah a timi lakah khan nangmah le keimah kan i tel ve cu. Nangmah le keimah kan i tel ve. Kha vialte lakah khan kan i tel, lei vialte lakah. Zeicah? Bochan zumh in transfer kan tuah caah a si. Cucaah cun ram thum kan nei. Taksa ram, thinlung ram, thlarau ram. Ram zeidah kan nei? Von chim tuah u. Taksa ram, thinlung ram, thlarau ram. Zumhnak zong kha dot thum in cu ram thum cu a kan tanpiak. Taksa ram a tantu kha zei zumhnak kan ti? Theih zumh kan ti. Thinlung ram tiang a kan phanhtertu kha zei zumhnak? Uar zumh. Thlarau ram tiang a kan phanhtertu kha zei zumhnak? Bochan zumh. Bawipa nih kan fianter ko seh. Jesuh Khrih cu khamtu le Bawipa na comi kha ka thlarau ram hrimhrim ah innka ka onh cang ti nai fiannak a si. Ai fiang ciami tampi nan um lai. Ai fiang rih lomi nan um sual ahcun tu zan hi nan i fiang lai. Amen. Thlarau ram ah bochan zum in Jesuh kan sawm bak ko tiah kan timi hi a rak biapi tuk. Tuzan i nai ap tikah khan na chim hrimhrim lai. Bawipa, thlarau ram ah hin bochan zum in kan sawm bak hi innka kan on bak hi aw. Ka philh lai ci, na biakam bantukin hong lut tiah na timi kha a biapi tuk lai. Kan hram te si kha. Jesuh kan zumh kan ti lengmang mi a dot cu kha kha si. Cun uar zumh ah na tan lo ding kha ka nolh ṭhan lai. Uar zumh ah na tan lo ding kha biapi tuk. Mi tampi hi uar zumhnak kan mitthli hna kan ṭap kan vei i kha bantuk ah khan uar zumh level ah khan a tangmi kan tampi. Inn kan cawkmi cu inn cawk a ṭha timi kan theih cu inn kan va zoh le dawhawh kan uar cu inn hra inn 20 hna kan zoh le kha lak ah khan pakhat te kha kan uar cu aye kan uar tuk tiah zing chiar zan chiar an va kal si law kan ta si kho hlei hnga maw? Si kho hlah. Midang nih dan kan cawk kan lo ah si lo mei. Cucaah cun kan uarmi kha zeitindah kan tuah? Hite hi cu cawk o si kan ti le dawh kan cawk cu kan cawk le cangka na ho ta dah si? A cawtu kanmah ta bak kha si cang. A hmanthlak cu cu bantuk te si. Jesuh Khrih na theih, Jesuh Khrih na uar, Jesuh Khrih bochan zumh in na luhter hnu ah khan cun nangmah ta si ve cang. Bawipa nih kan fianter ko seh. Kha zoh hmanh u. Takha bochan zumh in Jesuh kan man sawm tikah khan zei ah dah a kan thlen? Zei ah dah a kan thlen van chim tuah? Pathian fa ah kan thlen. Hallelujah. Jesuh Jesuh kha bochan zumh in na zumh le cangka in Pathian fa an thlen mei. Na mui na sam le na sining ah khan si lo. Jesuh na zumh bochan zumh in na sawm caah khan si. Jesuh kha bochan zumh in kan sawm caah khan a kan thlenmi si. Hallelujah. Pathian fa kan si hlan ah khan zeidah kan si kha? Misual kan si. Vailamtah kha hi siseh law tahchunhnak ah vailamtah kan phanh hlan Jesuh kan sawm hlan kha misual kan si. Vailamtah Jesuh kan van cohlan i bochan zum kan sawm le cangka in Pathian fa a kan thlen. Na mui ai dang maw dang hlei hlah. Na nun ai thleng maw? Ai thleng rih lo. Sihmanhsehlaw huamsam tein ai thleng lai. Amen. Tuzing zong kan chim kan chim ṭhan lai. Van ka zul ta u. Misual cu sualnak nih a uk i a bawi cu Satan a si. Pathian fa cu sualnak nih a uk ti lo i a bawi cu Jesuh Khrih a si. Hallelujah. Van chim to u. Misual cu sualnak nih a uk i a bawi cu Satan a si. Pathian fa cu sualnak nih Jesuh Khrih a si. Hallelujah. Kha nunnak te kha Pathian fa kan thlen. Cucu kanmah ruahnak lawng ma si si lo. Johan a ngan pakhat 12 13 ah fiang tein Pathian bia nih a kan mi si. Kha van rel to si hi. Asinain tlawmpal nih cun an rak cohlan i an rak zumh i cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna. Pathian fa an can cu minung phung ningin a si lo, vawleicung hrinsor ningin a si lo, Pathian hrimhrim kha an pa cu a si. Hallelujah. Pathian cu an pa a si. Van le vawlei sertu a ngan tukmi, a lian ngan tukmi Pathian kha dakaw na pa cu a si cu. Bawipa nih a kan cawnpiakmi tlangcung cawnpiaknak i a thawkmi khi tuak hmanh u. A kan chimh duhmi pakhat cu Pathian auhdan kha dawh a si cu. Vancung nan pa a ti lengmang cu. Si lo mei? Vancung nan pa ti le cangka in aho pa dah a si? Jesuh Khrih cu khamtu le Bawipa i a comi hna i kan pa a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun a bik in nangmah te lawng in na um tikah na pa he nan i chawnh tikah khin ka pa tiah na ti i pa le fa biaruah na ruah le ka ruah kha a biapi tukmi si. Voikhat cu Pu Hrang Nawl kha a thlacam ka ngai kai tong sual i inn khan pin le khin a pa he bia ai ruahmi bak khin lo ko. Ka pa, ka pa, cutin khatin, cutin khatin ti kha a chim lengmang i cia ka pu Hrang hi a pa he maw bia ni ruah hnga ti khi ka thinlung ah a chuak colh. Sihmanhsehlaw tlawmpal ah hung chuak i awe me bia nan i ruah ti. Aw, vancung ka pa he hme te ti cu. Pa le fa biaruah tein khin an i ruah cu. Kannih cu mi tampi cu kan si lo cu si lo mei. Pathian khi lamhlat tuk ah kan chiah le Bawipa ti le tikhin kan van vel le tikhin khi kan van si lo. Pathian bia nih fiangte timi cu Pathian fa nan si caah khan Pathian cu ka pa nan ti lai e ti. Amen. Kan chim ṭhan lengmang lai nain kan van com chung dingmi cu Galati ngan pali hme paruk ah zeiti? Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak hmasatmi cu zeidah a si? Pathian kha ka pa, ka pa nan ti lai. Roma ngan paruk a hme Roma ngan pariat 16 ah a ti. Cuti ka pa, ka pa ti kan au ahcun a thlarau le kan thlarau kha an i fonh e. Hallelujah. Tuzan ah Pathian fa nan um maw? Pathian fa nan kut thlir to. Amen. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Vancung nan pa nih thluachuah an pe hna seh. Na pa kha ma philh ti lai ci. Aho thawng in dah Pathian fa cu kan si? Kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin. Hallelujah. Zei in dah transfer na tuah caah si kha? Bochan zum in transfer kan tuah caah si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Thiam cohmi kan si. Hi cu kan chim ti lo, kan van chim cangmi kha si. Jesuh kan zumh le cangka in Pathian fa kan si lawng si lo, thiam cohmi kan si ti. Pathumnak zeidah ti? Mithar kan si. Van ka zul tau Jesuh Khrih ka zumh cangka in mithar ka si. Cu Pathian bia fiang tein a chim Korin kuat nih ngan panga hlei sarih. Mi zeihmanh i Khrih chung i a um ahcun mithar a si. Nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha ai thok cang. Hi vialte a tuahtu cu Pathian a si ti. Hallelujah. Mithar. Mithar ka si ti lengmang mi khi nangmah te nai phuah chapmi si lo. Mah ai phuah chapmi si lo. Pathian bia ning tein Jesuh kan zumh caah Pathian bia nih a kan timi kan si. Khrih chung i ummi vialte cu mithar an si timi cu khazawn te kha chim duhnak si. Amen. Sual ngaihthiammi kan si, kan chim cang. Zungzal nunnak kan ngei. Hi kai Bible cang van rel ta usih. John kuat khat ngan panga hlei khat hlei thum. Van rel tuah usih, a tawinak ka tial. Pathian nih zungzal nunnak a kan pek cang i cu nunnak cu a Fapa chungah a um. Pathian Fapa a ngeimi paoh nih cu nunnak cu an ngeih i Fapa a ngei lomi paoh nih an ngei lo. Pathian Fapa a zummi nih zungzal nunnak kan ngei ti nan hngalh khawh nakhnga hi ca hi kan kuat hna. Hallelujah! A ṭha tuk ee. Ṭha tuk ee. Pathian bia nih a kan kamh i a kan fiantermi kha nangmah le keimah co awk bak si. Jesuh Khrih kan zumh, bochan zumh in na co le cangka an zeidah si zungzal nunnak kan ngei. Kan ngei lai ti si lo fe ei, kan ngei. Zeicah? Jesuh Khrih chungah khan Pathian nih zungzal nunnak cu a chiah cang caah a si. Jesuh Khrih nunnak chiah cang. Kha ka fapa te kha ra ta seh, na min kha kha awe ka thang deuh man chim deuh dah. Thakhar sima eh pakhar ka dua. Hihi hihi zeithil si cu a kahnak ti ko. Hi kahnak hi kan ka chiah le kha cauk kan pek cu si lo mei? Pakhar hi cauk ka pek. Sinain a kahnak kha a chungah ka chiah caah khan a kahnak kha a co chih maw? Cauk lawng a co maw? Cauk lawng a co lo, a chung i a ummi a kahnak te kha a co chih cu. Si ko lo mei? Zei ruangah dah a kahnak te cu a co chih? Cauk chungah a um caah a si. Ka pekmi kha a kahnak te si maw? Si lo. Zeidah ka pek? Cauk. Asinain a kahnak te a co chihnak cu cauk chungah khan a kahnak te kan chiah chih caah a si. Si maw? A hmanthlak cu cu bantuk te cu si. Pakhar kai lawm, Bawipa nih thluachuah in pe seh. Pulpit i a ka kaipi mi cu thluachuah an hmu zungzal. Zohte man pa hi thluachuah hmu chin lengmang lai. Pathian nih zungzal nunnak a kan pek cang i a ti. Khoika dah a chiah a ti? Cauk bantuk simi a fapa chungah a chiah ee ti. Cucaah cun a fapa a ngeimi cun cauk chung i chiahmi bantuk kahnak bantuk simi zungzal nunnak kha an ngei chih ee ti cu. Ka ngei lai ti si maw? Si lo. Cauk na co hnu hnu cu zungzal nunnak kha na co chih tinak si. Jesuh Khrih bantuk a simi cauk kha na co chih hnu hnu cu a chung i chiahmi zungzal nunnak bantuk simi kahnak kan co chih bantuk te kha si. Amen. Cucaah cun zungzal nunnak atu hi na co cang maw? Maw na co lai maw? Kan co cang cu. Zungzal nunnak cu Jesuh chungah a ummi si caah khan kan co chihnak si. Zungzal nunnak hi zakhat ah zakhat in khi ka cunglei kan phat ah khin hman ding si nain hi ka i Jesuh ka co le cangka in a ka hmanter, a ka thokter, a ka tehter. Zei ruang dah a kan tehter chung hnga? Thil pahnih um cu. Pakhatnak cu khamh hnangamnak nei hna seh kan ti. Amen. Man ka zul tau zungzal nunnak a kan coter chungnak cu khamh hnangamnak nei zungzal hna seh kan ti caah si. Hallelujah. pahnihnak cu zeidah tiah cun an ruahchannak dong. Hi lamthluan ah hin zeiti kha pa nih vawlei nih nuamhnak a phunphun an pek hna lai ti ma? Zeiti kha vawlei nih harnak an pek hna lai a ti. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei hi ka tei cang a ti. Hallelujah! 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ruahchannak dong hna hlah seh ti hi a fale hna hi hi zumtu hna i ruahchannak dong hna hlah seh ti. Jesuh Khrih a ka zummi hna nih hin hi vawlei ah hin harnak an tong lai nain an ruahchannak hi dong hlah seh kan ti. Khika khi kan phan rih lo nain an ruahchannak dong hlah seh ti. Khika kong khi ruat peng hna seh kan ti. Khamh hnangamnak na ngeih i na ruahchannak a dongh lo biapi tuk. Amah te ai thatmi hna khi research pawl nih an chim tikah an zoh tikah zeidah si ruahchannak a dongmi an si ti. Zakhat ah 99 cu an ruahchannak a dongh caah a si ti. Cacun kannih cu ruahchannak a dong ding kan si lo. Hallelujah. Kha kan peh ṭhan te lai. Tuzan ah tlangkawm zeidah ka chim deuh? Jesuh hi bochan zumh in innka na on cang maw? Jesuh nih an pekmi Pathian fa na si nai fiang tak maw? Jesuh nih an pekmi zungzal nunnak hi na fiang tak maw? Jesuh nih an pekmi mithar na si hi aw timi hi nai chim ngam maw? Tuzan thlalang nai bi tikah thaizing zingka thlalang nai bi tikah khan mithar vai ti. Mithar nu, Pathian fanu, Pathian fapa. Oh, zungzal nunnak a ngeimi nu dawh na si tiah nangmah le nangmah kha bia nai ruah lai. Amen. Hallelujah. A sunglawi tuk cu, sunglawi tuk. Kha nunnak te kha na theih lengmang mi kha si ko. Na nunpi cuahmah mi kha si ko. Tutan ah hin i thar chuah ṭhan seh. Thar chuah ṭhan seh. Bawipa, hi tluk i na ka dawtmi hi kai lawm tuk ee. Hi hi nu hi dawh na dawt tuk cu nai sawh lai cu. Hi pa hi dawh na dawt tuk cu nai sawh lai cu. Na mak tuk ee, mithar bak ah na ka ser cu an kai lawm tuk. Pathian fanu fapa na ka ser cu an kai lawm tuk tiah na chim ding, na phuan ding, na aupi ding kha tuzan ah Bawipa nih a kan cawnpiak duhmi si. Kan dih ah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi kan dir lai i donghnak apnak kan nei lai. Kan caan bei caah khan hla kan sa ti lai lo mu. Atu tan hi cu nangmah le na umnak tein khan apnak tuah ko sih si lo mei? Pathian min in kan tuah lai. Zeidah kan i ap lai? Tuzan ah hin bochan zumh in kaan sawm bak mi kha a sawm ciami nih na ka kaan sawm cangmi kha tuzan ah hin a thar in na ka theihter ṭhan na kai lawm ti lai. A sawm rih lomi nan um sual kan um sual ahcun tuzan hi kaan sawm bak hi tuzan bak in hin ka khamtu le ka bawipa kaan sawm bak hi kan ti lai. Amen. Nan sarem ning cio in nan au lai nan i ap lai. Keimah nih donghnak ka tuah te lai. Amen. Hallelujah vei thum kan au rih lai. Hallelujah. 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 Hallelujah kan Pathian ka Pa na min thangṭhat in um ko seh. Na dawtnak le na vengeihnak a len ngan ca kai lawm tuk. Tuzan ah hin nangmah nih caan ṭha na kan pek i Pa bochan zumh in kan sawmnak kha a thar in na ka thar chuahter ve caah kai lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah ka Pathian ka sualnak ka palnak ka tlamtlin lonak kan ngaithiam hram ko tiah zaangfah kan nawl i na ka zaangfah na ka ngaihthiam ca zongah kai lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Ka u ka nau hna vialte hi ka i hong chuakmi siseh lai pin a kan hrawmtu vialte an nunnak zongah Jesuh min in thluachuah ka pek hna i Jesuh Khrih kha bochan zumh in thlarau ram ah a sawm rih lomi kan um ahcun kan sawmnak caan ah cang ko seh. Aw inn ka kingh thawng thei nain innka a ong duh lomi kan um sual ahcun kan inn ka onh caan ah cang ko seh. Hallelujah, kan Pathian ka Pa, na min thangṭhat in um seh. Tuzan bantuk caan ṭha na kan pekmi ah hin pakhat hmanh bau lo tein bochan zumh in innka a ongmi le Jesuh Khrih khamhtu le Bawipa na sinak kan cabuai na cabuai ah rawl ei ṭimi kan cabuai zongah rawl ei ṭimi kan inn ah rawl a hrawng vemi na sinah rawl a dum vemi na fanu na fapa kan sinah hnga na kut thiang kan i ap ṭhan a si. Minung leikap i kan tuah sualmi mah cun kan ngaithiam law nangmah na tlakmi cu a let a sawm a za in thluachuahnak kan pek piak ko. Na pek hrimhrim lai ti zong kan zumh ca lunglawmhnak chim buin khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa nih thluachuah.